G-44 Qeqertarsuarminngaanneersup aamma IT-79 Nuummeersup unammineranni mumereernermi unammisut ingerlaqqinnissaat aallarteriaannanngulerpoq. Muminnermi IT-79 ataaseqaaqqalluni siuaqqavoq. IT-79 ippassaq Aqissiamut ajorsarpoq. Maannamut iligiinni sisamaasuni pointinnattortatuaalluni. G-44 ippassaq B-67-imut naligiiginnarpoq. Tamarmik ataaseraarlutik unamminermi tassani naligeeqalutik unammigamik. Ippassaq assersuinermi målimiittuminnut qaninnernut ilaalluni assersuinermi suleqataareerluni Ilmari Rosing nummer 20 kiasivik ullumikkut arsarpoq. Luka Broberg. Aajuna periarfissarujussuaq. Kostar Kroghip pissarsiarigaluarpaa. Aamma muminnissarsioqqullugu. Aajuna Luka Broberg piareersarluataavikkamiuk. Målit saarpiannguanniit. Minutsi ataasiunngitsorluunniit mumereernermi. G-44 qiimmaallaatigisimasinnaasaminut isertitsingajalluinnaqqissaarpoq. Siumut arpatassiinermi sakattaasoqarmat. IT-79 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Nipinnguteqanngivipput. Arsap aallarteqqinniarnerani. Marco Lynge arsamik inissiisinnarluni. Takanna piareersarpoq. Sinaaniit arsamik ilummut nalussissallutik piareerput. Mika Thyssen. Kingumut Marco Lyngemut. Hans Henrik Unnak. Hans Christian Dan Tabola. Sinaaniit IT-79 arsamik ilummut nalussissaaq. Qujanartumik aamma ullumikkut kiisalu aamma ullut tulliuttut silassaq eqqarsaatigalugu arsaattut pissartanngorniuttut silagissiortussaasut ilmasaarutigineqarpoq. Nuka Pia Broberg. Uani sakkortuallaamik sakattarneqarmat. G-44 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Takanna piareeriartorpoq G-44-miuni Luka Broberg. Hans Henrik Kunnak. Sangulaannguaq. Sangulaannguaq Titusenimut. Luka Broberg periarfissarsiorpoq. Tunniusseriarnerminili Inutsiaq Olsen tunoqqutilaarlugu. Sulili G-44. Målissaani periarfissarsiniarluni ilungersorpoq. Marco Lynge. Tannguaq Titusenimut. Hans Christian Danderboller. Arsaq aqullualereeramiuk dommerip siggarnissaa pisariaqanngitsutut soorluuna Aputsiaq Andersenip ileqimisaartuutigigaa. Ulloriaq Olsen. Max Filemonsen. Imukanneq Aputsiaq Andersenimut. Marco Lynge. Mika Thyssen. Takanna Peter Berthelsen teqialimmik nasaqarpoq aamma seqernup pukkiliartornerani seqineq sammillugu nikorfasissanngorami uani mumereernermi. Max Filemonsen. Nuka Pia Broberg. Isertitseriarpoq aammalumi isertillugu Nuka Pia Broberg minutsit arfineq-pingasungajaat ingerlareersut arsaq eqqorluataaqalugu isertitsivoq unammisut ilagiikkallalersullugit. Aajuna arsaq annaanngujoqattaareerlugu uteriinneq imminut akilertarmat tamanna pissarsissutigilluarpaa. Aputsiaq Andersen. Uani sakkortuallaamik. Dommeri siggareersoq arsaq isimminneqaraangat kinguneqartinneqartarpoq, una aajuna aamma kinguneqartinneqartussanngorpoq. G-44-miuni Luka Broberg sakanneqareersoq, dommeri siggareersoq aamma arsaq isimminneqarami. Tamannamilu mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqartinneqarpoq. Arsaq taaneqaqqaalaarallassaaq taavalu ungasissusereqqusaasumut dommeri inisseqquseqqaalaassaaq. Gustav Groth tunuartikumisaalaarpoq. Maanna Ulloriaq Olseniuna. Nummer 44 GSS-ilik. Arsaq unitsilluarneqanngimmat sinaaniit G-44 arsamik ilunnalussivoq. Arsamik siulliuniunnermi ajattaasoqarsimasoq dommeri ussersorpoq. Nuka Pia Broberg arsamik inissiisinnarluni. Qeqqanooriniassalluni piareerpoq. Aamma takanunga suatungerpiaanut Inutsiaq Olsenimut tunniussinnaavaa. Aamma måli toraarluarpai. Taannali Hans Henrik Kunnaap ajornartorsiutiginngilaa. Max Filemonsen. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsisuussaaq. Ilummut nalullugu. Nalunnarpoq G-44 isertitsinini assut qiallaatigeqqagaa. Naammagerpasinngilaat isertitaqataaseq. Suli ilaqqikkusullugu iliuuseqaqattaarput. Kisianni taamatut isertitseriarniarluni periarfissarsiorfigitinnermi IT-79-ip ippassaq takutippaa. Siumut tunniusseriasaarnikkut isertitseriarnissamut periarfissarsisoqartartoq. Taanna aamma uani unamminermi takuarput Mika Thyessenip muminnissaq sioqqullugit isertitsinerani. Max Filemonsen. Inutsiaq Olsen periarfissarsiorpoq. Gustav Krogh. Arsarli eqqorluarpallaarnani, Nuka Pia Broberg-una. Misiliigaluarpoq arsarlu tamatumuuna eqqorluarpallaarnagu. Taarsiisoqarnialerpoq. Luka Broberg aniartorpoq. Taava Lukap inissisimasarfianut taakanna Inutsiaq Olsen inissikkiartorpoq. Takussavarput illersuinermiittussamut taarsiillutik iliuuseqarnersut. Marco Lynge. Mika Thyssen. Aputsiaq Andersenimut. Arsamut siulliuniunnermi sakattaasoqartoq dommeri naliliivoq. Ilataannguaq Mørch. Tunniussissalluni takanna piareerpoq. Gustav Krogh. Inutsiaq Olsenimut. Taakku qeqqata tungaanut Aputsiaq Olsen periarfissaavoq, uanili Inutsiaq Olsen isertitsivoq. Aputsiaq Andersenip taamatut arpaqataanera aamma uani isumalerujussuuvoq. Assersuisut uani Aputsiaq qanillissanerlugu imaluunniit Inutsiaq paarinerussanerlugu aalajangerniartoqarnerani Inutsiaq Olsen isertitsivoq. Marco Lynge. Henrik Johansenimut. Inutsiaq iluatsinnagu. Aputsiaq Andersen. Gustav Krogh. Atornartumik periarpallaannarpaa Henrik Johansenip. Aatsaannguaq tunniusseriarnermini iluatsinngitsuukkani soorluuna agguaatigigaa. Aputsiaq Andersen. Takanna piareeriartorpoq. Taama inissaqartinneqartigaluni arsaraangami tassa iligiinnut sunniuteqarluartarpoq. Peter Berthelsen. Maanna mumereernermi piffissap taamaasinerani. Arsamik ittuikulavallaanngilaq. Arsaanneq IT-79-ip illersortarfianiingaatsiarpoq. Ilmari Rosing. Qulutannguaq Titusenimut. Taarsiisoqarniarmat taanna naammassineqaqqaalaarallassaaq. Aqqalu Larsen isertinneqarpoq. Assersuinermi arsaqataasoq Hans Christian Boller taarserlugu. Aqqalu siuaqattaarnerussanerluni. Dommeri siggarpat aatsaat aallartinneqartussaavoq. Uani una pisoq qaqutigoorpoq, tassami paarlatsissamaatip akornanni pereersoq. Mianersoqqussummik nittaavigineqarmat. Taama pineqartut tassa akkajunnerujussuusaramik isersimasut. Hans Christian Tanda Paula taama pineqannguatsiarpoq. Qalutannguaq Titussen. Max Filemonsenip taanna siulliuffigivaa. Gustav Krogh. Max Filemonsen. Siumut Aputsiaq Andersenimut. Illuanut saariarnerani tigummineqarmat G-44 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Aputsiaq Andersen piareerpoq. Hans Henrik Gunnaap siumut tunniutereeraa. Maannakkut tassa inissisimanerminnik allannguiallalaaqqapput Aqqalu Larsenip isernerata kingorna. IT-79-ermiut. Aamma taanna pisoqakkajuttarpoq taarsiisoqarnerani inissisimaffiit allannguallatsilaarlugit. Peter Berthelsen. Siumoruoq Gustav Krogh periarfissarsiorpoq. Ingatsinnaguli. Ilmari Rosing. Assersuinermiippallaarani arsaqarluni maanna assersuinermi inissisimanerulertuni ippoq. Appariartoqalersoralugu Qulutannguaq Titussen. Tassuuna sinaatigut arpattoqassasoralugu ungatsiarpoq Qulutannguaq Titussen. Tunniusseriarniaraluarami appariarfissaatigut assigisoqarmat. G-44 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Aamma Rosing tunniuteriakkaminik sakkukinaasoq Nuka Pia Broberg. Terisarnermiut aajuna aamma G-44 periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Max Filemonsen. Ippassaq aallarteqqaartunut ilaanngereerluni ullumikkut suliaminik naammassinnilluaqattaarpoq. Utaqqisoqarsimavoq. Taamaattumik IT-79 arsamik aallartissanngortinneqarpoq, Henrik Johansen. Takanna piareerpoq. Kulatannguaq Titussen. Nukaapia Broberg. Taasiarluni isertitsereerpoq, aana inississinnaavai isimmissutigiilluartakkaminut saamimminut. G-44 paarsinini inissisimaffigiilluartorujussuuaa maannakkut. IT-79-ermiut periarfissarsiorniarnerminni ataasiakkaarnerullutik ingerlanerminni piffissap taamaasinerani nukinnik atuinartumik arsarnertik inissikkiartorpaat. Inutsiaq Olsen aamma arsaq siumut kaamippallaaraatsiaraluarlugu taamaattoq G-44 suli tunioraanneq tangissinnaavaa. Kulloriaq Olsen. Max Filemonsenimut. Max suli periarfissarsiorpoq. Kulloriaq Olsen. Tue Berthelsen Lund. Kulloriamut uterteqqillugu. Stå højt, stå højt. Kom, skub op. Aamma maanna taarsiisoqarpoq IT-79-ermiuni. Tassa aamma ukiut kingulliit IT-79 inuusuttuarartaminit aamma taamatut misiliinissamut periarfissiisarpoq. Christian Petersen maannakkut isertinneqarpoq. Kulatannguaq Titussen. Ilmari Rosing. Ja, Ilmariunngilaq. Aatsaannguaq isertinneqarpoq ilaat. Henrik Johansen Christian Petersenimit taarserneqarnikuuvoq. Anføreriat IT-79-ermiut. Aatsaannguaq Nuno Rune Larsen periarfissarsiuleraluarpoq. Nukaapia Broberg. Sinaaniit G-44 arsamik ilummut nalussisanngortinneqarpoq. Jonathan Rosing maanna isersimaqataavoq G-44-miuni. Jonathan Rosing illup iluani arsaannermut futsalimi Young Guns Futsal sinnerlugu ukiut kingulliit unammeqataasarpoq. Aamma silami arsaannermi nunanut allanut unammisartunut peqataaneq misigisarlugu Aputsiaq Andersen isertitsinissaminut periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq aamma ugguaqaaq. Uuliniittuusoq ammooreersoq qulaani inissarujussuarmut arsaq inisseriarlugu iluatsinngilaainnarlugu. Peter Berthelsen. Arsamut siulliuniunnermi eqqorneqarpoq. Una kingusinnaarnerummat matuannerusumik eqqartorpallaarnagu pivaat. Taamaattoq Peter Iligiinni ippassaq qanoq pingaaruteqarsinnaatigisoq takoreeratsigu. Iligiinni taama soorunami neriuutigineqassaqaaq. Akornutissarsimassanngitsoq. Anguteraaq Lundblad mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Taanna pisoq tunngavigalugu. Aamma målmand taanna eqqissisinneqangaatsiartarami uuma killiliussap iluani. Målimiittuusup assamminik attuisinnaaffiata arsamik iluani. Gustav Krogh. Aamma periarfissartingajalluinnaqqissaarpaa Jonathan Rosing. Tassa G-44 arsamik paarsingaatsiareersoq aappassaалlu isertitsinermi kingorna arsamik tigumminningaatsiareersoq IT-79 sassariartumisaaleqqavoq maannakkut. IT-79-ermiut arsartui unammisarnerni misilittagaqarluartut arlaliupput. Taama naligiiffiutigisumik unammisoqartillugu dommerip naggataarutaasumik siggarnissaa tikillugu uteriiserneq imminut akilersinnaasartoq Iligiinni isersimaqataasut maanna nalunngilluarpaat. Arsaq sinaatigut anivoq. IT-79-ermiut isertitsisortaata arsaq pinerliormagu. Mika Thyessenip. Dommeri siggassasoralugu arsartut unikaallattuusigaluarput, sigganngimmalluni maanna tunioraanneq ingerlaqqissinnaalluni Max Filemonsen. Inutsiaq Olsen, G-44 isertitaata aappaanik isertitsisuusoq. Tunniussilluataartorujussuugaluarpoq isertitani aappersinnaallugu. Nuka Pia Broberg periarfissarujussuarmik Inutsiaq Olsenimit piareersaalluarneqaraluarpoq. Taarsiisoqarniarpoq. Taanna naammassereerpat målip saanniit Hans Henrik Unnak arsamik aallartitsisinnaavoq. Siumut arpatassiissutigineqartoq. Tue Berthelsen Lundip siulliuffigivaa. Ulloriaq Olsen. Utaqqisoqarsimammat dommeri siggarpoq. Taamaammat IT-79 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Ilmari Rosing. Qulakannguaq Titusenimut. Mika Thyssen. Jonathan Rosing. Sakanneqarpoq. Taamalu G-44 arsamik aallartissanngorluni. Nalimmersoqqaalaaraluarluni taamaattoq ikiorneqarnissaminik noqqaanngimmat aamma qilusoortoqallattaalerpoq aammami suliarujussuaq naammassigamiuk Tue Berthelsen Lundip. Taannaanngilaq, akanna Tue arsamik aallartitsilerpoq. IT-79 periarfissarsiorpoq. Max Filemonsen. Gabriel Broberg. Jonathan Rosing. Arsamik illersuinermiut G-44 arsamik aallartissanngornerani angusaqarpoq. Arsaq taarsilaanngualaariarlugu. Aamma erinarsoqanngitsoq soorluuna G-44 arsartuminik taarseeqqissamaartoq. Christian Bjørnsen taannaaniannguatsiarpoq G-44-miuni isertinneqartussaq. Arsaq sinaatigut IT-79-ermiunit anisinneqarsimasoq. Nalunaamik atornerluisoqarsimammat. G-44 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Kutjaq Andersen. Qulakannguaq Titusenip tunniuteriakkit iluatsinngikkaa. G-44, Max Filemonsen. Aputsiaq Andersenimut. Ajunalu. G-44 isertitseqqippoq, Nukaapia Brobergip uani unamminermi isertitani aapperlugu isertitsivoq. Periarfissat mikinngitsut. Pissarsiarisaqattaarpaat G-44-miut. Aajuna Aputsiaq Andersen illuanut saariarluarnermigut. Nuka-Pia Brobergimut tunniussillualaavippoq. Maanna arsartunik arlalinnik G-44-miut taarsiipput. Aputsiaq Olsen iserpoq. Taamatuttaarlu sungiusaasuulluni arsartussamaatinut allassimaqataasoq Nukannguaq Zeeb isersimaqataalerluni. Nukannguaq ukioq manna G-44-ni ukioqalernikuuvoq. René Lynge Thomsen periarfissarsiorpoq. Iliminilli tunisaqarani. Max Filemonsen. Arsaarneqarpoq. Christian Petersen. Periarfissarsiorniarnermini iluatsitsinngimmat. Maanna Aputsiaq Olsenimut tunniunneqarpoq. Ilataannguaq Mørkimit sakanneqarmat G-44 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Christian Bjørnsson takanna piareerpoq. Ikuala Zeebilu qanoq iliorniarnertik takanna isussussutigerpasippaat. Max Filemonsen. Siuniaqqaalaarpaa Peter Berthelsenip. Jonathan Rosing. Arsartussat tulliit takanna piareersarujoorput. Aqissiaq Maniitsoq. Aamma B-67 Nuumminngaanneersoq. Nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammillutik aallartittussaapput. René Lynge Thomsen periarfissarsiorpoq. Kuala Zeeb. Nuka-Pia Brobergimut. Mumereernermi arsarneq imatut uneqattaarnikuunngilaq, sivitsuerujussuartoqarsimasinnaarpasinngilaq. Minutsit marlussuit taamaallaat immaqa missiliorlugit. Minutsit 45 kingulliit ingerlareerpata taakkua ilassutaalaarsinnaapput. Ilataannguaq Mørch. Teqeqquaniit arsamik aallartitsissalluni takanna piareersarpoq. Lynge Thomsen. Ilimanilluni taqarani. IT-79 periarfissarsiniarluni uteriiserpoq. Aajuna periarfissarsilluangajavippoq Qulutannguaq Titussen. Peter Berthelsen. Takanna piareersarpoq. Nukannguaq Zeeb. Max Filemonsenimut. Maxi ilataaminut iserluariartorpoq ullumikkut ilataannguakkunni unamminerminni. Inutsiaq Olsen. Mathias, hej, hej. Kom, Mathias. IT-79-ermiuni. Periarfissarsiorneq imatsinngereersoq maannakkut. G-44 assimi ingerlatsivoq. Norsaq Olrik maannakkut aamma isersimaqataavoq, taanna normu seksimi kiateqarpoq. Unamminerit aqagu ingerlaqqippata G-44 Aqissiaq unammissavaa nalunaaqutaq tallimanut. IT-79-ip B-67 aqagu unammissagaa. Max Filemonsen. Inutsiaq Olsenimut. Iserluarpoq Inutsiaq Olsen. Kisianni nukippassuarnik atuineq soorluuna malugeqqagaa. René Lynge Thomsen suli periarfissarsiorpoq. Peter Berthelsen sassarternermiut målip taanniit illuarnermigut IT-79-imut periarfissarsissutaasumik takanani pingajuinnaqqissaarpoq. Ilataannguaq Mørch målit toqqarluarlugit aqqutaali tamaat Peter Berthelsen arsamik isiginnissinnaavoq malittarinnillunilu. Ilmari Rosing. Minutsit pingasunngulermata minutsit 45 nalunaaqutaq malillugu ingerlareerneranni dommerip sikkarnissaa erniinnannguaq pisussaassaaq. Taamaattoq nalunaaqutsi qiviallakaavallaanngilaa. Akanna qiviarpaa. Målip taanniit aallartinneqareerpat immaqa arlaata attorpagu imaluunniit suli attorneqanngitsoq. Dommeri soorlu sikkartussanngortoq. Nukapia Broberg. Sikkaliivippoq dommeri, nalunaaqutsi qiviallakaasorujussuuaa sikkarlunilu. Ullumikkut unamminermi G-44 pointinik pingasunik pissarsivoq. IT-79 Nuumminngaanneersoq ajugaaffigalugu G-44 isertitai marluk Nukapia Brobergimit isertinneqarput, ataaseq Inutsiaq Olsenip isertitaralugu. IT-79-ili uani unamminermi siulliulluni isertitsivoq. Mika Thyssen Marco Lyngip toqaarsilluaqisumik tunniulluangaanik atorluaalluni Mika Thyssen isertitsimmat. Minutsit qujaffigereeriarpata arsarluarnerpaaq suaarutigineqassaaq. Tassa nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammilerput B-67 Nuuk aamma Aqissiaq Maniitsuminngaanniit. Nalunaarutigineqalivippoq. Tassami illuanut tamaasa. Uani. Unamminermi unammissaartut toqqarneqarpoq B-44-minngaanniit nummer 6, Norsaq Olrik. B-44-miuni uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq Norsaq Olrik. Unammisut tullii piareereriarpata Maniitsup arsaaffianinngaanniit piareeqqissaagut, taakku nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartissapput, tassa kissasipallariarlutik piareerissapput, taakku aallartileriarpata piareeqqikkumaarpugut.